à l'écoute de Radio J. Merci d'être avec nous en cette fin de semaine, vendredi. Le vendredi, on prépare Shabbat, on parle de nourriture parce qu'on aime beaucoup manger sur cette antenne. Et qui de mieux pour parler de nourriture que notre chroniqueur Gilles Pudlowski. Bonjour Gilles. Azaï de Massa, comme aurait dit ma grand-mère, ouais. C'est comme ça l'histoire, Eh oui, Bokertov, on va faire la Gilles. chronique yiddish, tiens, pour une fois. Alors là, on va vous amener à Saint-Jean-d'Acre. À Saint-Jean-d'Acre, à Acco. Ah, bravo, Acco. Acco, dans un endroit absolument extraordinaire, mais où je suis allé 3-4 fois. Je crois d'ailleurs, sur le blog, j'essaie de recenser le nombre d'articles que j'ai fait sur lui. Je crois que j'en suis arrivé à 6, parce qu'il est à la fois le restaurant, il est à la fois l'hôtel superbe. On parle de Ouri Jérémias, dit Ouri Bouri, hein, Ouri le poisson, ou Ouri la baleine, vous pouvez dire ça comme vous voulez, et personnage absolument formidable, haut en couleur, grand, colossal, plutôt enveloppé, comme dirait Obélix. Je ne suis pas gros, je suis enveloppé. Et il a une moustache, il a une barbe, il est Père Noël, un Père Noël israélien. Voilà, on a l'impression un personnage atypique. Ouais, typique, très drôle, et puis lorsqu'il est là, il y a de la bonne humeur, il y a de la joie. Et... Alors, il va chercher son poisson lui-même, évidemment, chez les pêcheurs de Saint-Jean-d'Acre. On les écaille dans une petite pièce à côté de son restaurant. Et ça fait toujours du bruit, ça fait de l'animation, c'est assez drôle. Il est hôtelier à l'enseigne d'Effendi, l'Effendi Hotel, dans un ancien palais ottoman avec 2 maisons réunies, avec une magnifique terrasse sur toute la ville d'Acco, où c'est superbe, on a une vue sur la mer magnifique. Il y a quelques chambres d'hôtes, je crois qu'il y a 7 chambres d'hôtes, toutes très jolies. Et puis, il a également glacier, hein, j'avais précisé, c'est important parce que, en fait, toutes les glaces qui sont et sorbets, son service chez lui viennent de sa maison. Et puis, bien sûr, il est ce restaurant de poissons formidable qui s'appelle Ouri Bouri. Alors, Ouri Bouri, c'est son surnom. Et puis, on va manger les poissons. Alors, à cru, en croûte, à la plancha, stacké, saumon en croûte au réfort, ou une céréole, le poisson qu'on aime bien en Israël avec sashimi de céréole. C'est pour tous les passionnés de poissons, quoi. Voilà, absolument. Le poisson cuit, le bar de ligne qui va être cuit juste planché comme ça avec un peu d'huile d'olive, puis une petite purée de fenouil, c'est superbe. Sorbet, alors bien sûr ça vient de chez lui, mais sorbet pamplemousse très bon, l'ananas aussi qui est cuisiné au poêlé avec une glace vanille, c'est très bon, vraiment c'est frais, c'est plein d'idées, c'est un hommage à tout ce qui vient de la mer, parce que Acco, comme vous le savez, c'est la ville des croisés. Et la ville de la mer aussi, la ville aussi importante, c'est la ville où la culture arabe et la culture israélienne se rejoignent. Il y a une colonie arabe importante. Il a été le restaurant, on peut le rappeler quand même, a été brûlé lorsqu'il y a eu des émeutes il y a quelques mois, mois d'Israël, voilà, ou un an, je ne sais plus. Ouais. Et il a été reconstruit, refait. Et Ouri s'est dit, moi qui me bats tout le temps pour l'amitié israélo-arabe, je suis vraiment le mieux placé pour que tout le monde s'aime et tout le monde s'entende. Je crois que la cuisine, c'est le lieu où on fait le lien entre toutes les religions, toutes les ethnies, toutes les croyances. C'est le lieu à table où on fait la paix. Voilà, j'allais dire, chez Ouri Bouri, c'est un peu la cuisine du lien, et tout le monde mange, tout le monde s'entend bien, tout le monde boit aussi, parce qu'on boit de très bons vins israéliens. Je ne l'ai pas dit, mais j'ai bu un Sauvignon de chez Chevaux, qui est superbe. Ils font également du Viognier, voilà, un cépage qui ressemble qui a le goût de pêche d'abricot, qui va très bien avec cette cuisine maritime, iodée, pleine de fraîcheur et pleine d'idées. Eh bien, si on est de passage à Acco, Saint-Jean-d'Acre... On n'est pas de passage à Acco, il faut y aller. Bien sûr, mais si on est de passage en Israël, eh bien, on va à Acco, justement, pour... c'est le voyage en Israël. Voilà, absolument, pour explorer la cuisine d'Ouri Bouri. Merci beaucoup, Gilles Pudlowski. On peut retrouver toutes vos chroniques gastronomiques sur votre blog, Les Pieds dans le Plat. Et donc, je vous dis à la semaine prochaine.